Croeso i'r fideo yma I ddelio â straen a phryder. Os hoffech wrando ar rhai o'r fideos eraill, tanysgrifwch i'r sianel. Gadewch I ni gychwyn. Dewch o hyd I ofod, tawel, cynnes a distaw. Gwnewch eich hun yn gyfforddus. Pinnau'n eistedd neu yn gorwedd. Agorwch a caiwch eich llygaid. Ceisiwch ymlacio ychydig. Anadlwch yn naturiol I fewn ac allan. I fewn ac allan. Rydych yn saff. Y chi sydd yn eirioli. A mae yna gefnogaeth I chi. Yr unig beth sydd angen I chi ei wneud yw gwrando ar y llais. Gwrando ar y llais ac anadlu yn naturiol. Mae popeth yn iawn. Gadewch i'ch meddwl gychwyn rhoi caniatâd i'r syniad. Mae nid yr achos a'r rheswm am straen a phryder sydd yn bwysig yn ystod y sesiwn yma. Ceisiwch i'ch meddwl rhoi'r caniatâd i'r syniad. Mae'r ymateb sydd yn bwysig yn ystod y sesiwn yma. Eich ymateb I straen a phryder sydd yn bwysig yn ystod y sesiwn yma. Anadlwch I fewn ac allan yn naturiol. Teimlwch y corff a'r meddwl yn cychwyn I ymlacio. Rhowch ganiatâd i'r corff a'r meddwl I gychwyn ymlacio. Mae popeth yn iawn. Teimlwch y cyhyrau yn y corff yn dechrau ymlacio. Teimlwch y cyhyrau tyn o gwmpas y ceg yn cychwyn rhyddhau. Teimlwch y cyhyrau yn yr ysgwyddau yn cychwyn I ryddhau. Rydych yn saff. Gadewch i'ch meddwl rhoi caniatâd i'r syniad mae nid achos a rheswm am straen a phryder sydd yn bwysig yn ystod y sesiwn yma. Mae eich ymateb sydd yn bwysig. Gall straen a phryder ein effeithio ni am wahanol resymau. Ffrindiau, teulu, perthynas. Ond weithiau, daw straen a phryder o rhywle dwfn ac weithiau fe all fod gyda ni am flynyddoedd. Gadewch i'ch corff ymlacio ychydig. Gadewch i'ch cyhyrau ymlacio ychydig. Gadewch i'ch meddwl rhoi caniatâd i'r syniad mae nid yr achos a'r rheswm
am y straen ac am y pryder sydd yn bwysig yn ystod y sesiwn yma. Mae eich ymateb chi sydd yn bwysig. Does dim bai am straen a phryder. Does dim cywilydd mewn straen a phryder. Gall straen a phryder fod yn beth da i'r corff a'r meddwl. Ond weithiau, fe all fod yn ormod ac yn teimlo ei fod yn bwysau trwm arnom ni. Rhowch ganiatâd i'ch meddwl i ysgafnhau y pwysau o straen a phryder. Mae popeth yn iawn, rydych yn saff. Mae ganddo chi y sgiliau. Mae ganddo chi y profiad. Daw y pŵer oddi wrthoch chi. Mae ganddo chi y pŵer a'r sgiliau a'r profiadau. Anadlwch yn naturiol i fewn ac allan. Ymlaciwch. Mae popeth yn iawn. Rhowch ganiatâd i'ch meddwl. Ystyried fod ganddo chi y sgiliau a'r profiadau i ysgafnhau straen a phryder. Dychmygwch y straen a dychmygwch y pryder fel nant neu afon sy'n llifo drwy'r corff a'r meddwl. Weithiau, gall y straen a'r pryder gwneud i'r nant a'r afon deimlo fel môr. Môr sy'n cryfhau. Tonau mawr. Na allwch ei stopio. Mae ganddo chi'r sgiliau. Mae ganddo chi'r profiad. Rydych chi yn gryf. Gadewch i'ch meddwl leihau'r pwysau o'r straen a'r pryder. Mae ganddo chi'r sgiliau i droi'r môr a'r tonau yn afon eto, neu yn nant eto. Dychmygwch y môr o straen a phryder yn ysgafnhau ac yn lleihau ac yn troi unwaith eto yn afon neu nant sy'n llifo drwy'r corff. Teimlwch eich corff a'r meddwl yn ymlacio. Rhowch ganiatâd i'ch meddwl. Dderbyn y syniad bod y sgiliau ganddoch i leihau y straen a'r pryder. Rydych yn saff. Mae yna gefnogaeth i chi. Rydych yn gryf. Anadlwch yn naturiol i fewn ac allan. I fewn ac allan. A dychmygwch y môr
o straen a phryder yn lleihau i fod unwaith eto yn afon neu nant yn llifo drwy'r corff. Dychmygwch y môr yn lleihau unwaith eto i fod yn afon neu nant yn llifo drwy'r meddwl a drwy'r corff. Mae popeth yn iawn. Mi fyddwch chi yn iawn. Mae ganddoch chi'r pŵer. Mae ganddoch chi'r sgiliau. Rydych chi'n gryf. Mae ganddoch chi'r profiad i droi'r môr yn ôl yn afon